mahita damini di batana sumur Husen salugu naroha imana mangaramoti hati-hati dan pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan teh. Amin. Tapi gimana hata di batari kita imana tersurat di parcamita bidu dulu ayat 10 sadasa 1 ayat 15 songono mahatani di bata alai anggo ibana dengar dosa luhu na diba ditiki haletanna ditoppado hut roha hangoluan sering na tubagasan roha na sidang holan na sodavo jolmai sulik kiton na jadi-jadian na jinadiun di bata sian mula saat rodi ujung daba hinunung atung hutada danga dong na duminggan di nasida dan nawarlas ni roha dohot aban na dinggan saliling di ngulunam akum ni tayo manang isi jolma na mangan do na minum dohot marni dan na dinggan marhiti siya ulon na sililiw ni diwataan doi nanging nung atong takasuboto luhut na binay ni diwataan idun na otoro di saliling na dang tarabay jolmay manabay to si manang manguruy siya ni dibayad di bata pisongoni asa mabir jolmay mida ibana manangaha namasa nuaing naong dung masa dui jala manangaha namasa sugupe naong dung masa dui dinarowi ay diulahi di batado mga lului naong salpui ido sahana dihamudo nga saha porsiyaon di bagasan Yesus Kristus andorang sa pinahiba-hiba turpukon anong sada barita namar dongan pura ima baritaon sada ama namar goar amani baluhap di amani baluhapon nung mula imana sian ladang na dungi luja memana mabun suban na dung luja bana hira-hira adong doni jabunon tuladang na hira hampir 4 kilometer dungi songon na mga aso may bani itong adalan tupit ala ni mo nilas ni haring dungi ala ni mo na do ala ni luja na mga aso may bani disada toro ni hau na nabalga ima hau hari-hara marangananga may bana di toro ni hawon di bana to toro di bana to gicang dungi di bere gimana ma di samping na adong jelok dung masebel ga perpuina dung songoni di bere gimana tahe di bana nama saon dan ngadil Tuhanon ia jelokon ni sagiling batang na api perbuina nabelgaan ini bana dibirangi bana munsi hau hari-hari batang na nabulunan iya hari-hari belga batang na alai perbuina nasa lotok-lotok gulung-gulung dak litu sana alam maksud itu kan dak adil dang jelas ini bana maranganangan songon na pronta jala songon na subertrimi mana di panopaon ni Tuhan ni do nama sing dungi 3 menit ibana na maranganangan tutup puma badipu sada batu ni hawararan hona tulune turmal lotok matul natur diberengi mana batu ni hawararan dungi itu tersunggul mana aduh Tuhan mau lihat ma hupa satu sugari hape itu Tuhan nasa belgani perbuini jelokon hagun bade betul ko ngamati biawi ali ala geleng dang pola mahua tung nebeser ho Tuhan tukodo nama bain hobar tulo manuram tung maseuli alani beli banget sian nama saya nang dohona songon di ayat 10 sadai alai anggo ya ibana dengan dosa lukni dibahas ditiki halitan indah pada waktunya ditoppa hobar tulomo nirwana alani dia makadonga saha porsyaon par zamiton nang madok dia me saluhuna mertitibido
saluhna nung atakas di bawah di bata khobar tulung menerohana. Jala di sini dia makarungan berengota sian buku perjamitawan nasi raton ni Raja Salomo. Tarbarita do Raja Salomo alani habisuna do alani hapat tasun do alani habis tarana. Tungido sada na diguritun di bagasan turputa. Diguritun ibadah do sudi parminotuan naga bisa ada buku sitiopon. Songon bohal pengajarion. Di pahebang memuse marhide dia menakini pembentuk jati diri bangsoi. Gabi bangso na maju, bangso na marbungaran, bangso na dihormati, na disigani, na dihargai, aka bangso na humaliang. Alani ima marhide habisuhun. Demo karung sapur siya dung tusido buku parjamita nasian Raja Salomo. Ia buku parjamitawan masai dene dui jara di ida siap parrohan natakas pangalahon na masa di haciangan. Marhide pistaron nei saya diri koti Salomo do manunu kiti do manggaris salu. Dungi tiba ini mana masa ada pangarip punion. Ima pangarip punion ni didok iba nama dang adok kape nahot dia sianganon. Saluhuk na do parsato kinan martitibido. Nalasal pudusudi jala pangyahon nialugo sa pindo. Idu mula tayo di bitu sade songon alugo do na mangulot. Na dumingga di jolmay ima marlas ni roha maday silulyo ni dibata. Doh mangulahon na dinggan saliling di guluna. Jala akan nabi di bata ido na hutorodi saling liling na. Imana tayo di ayat 12 satu ayat 10 tului. Na di patol khas tu si asa ngulu ni jolmay dumingga na mamarlas ni roha. Di namaday si dawliw ni dibata. Dohot mangulahon akan nauli akan nadinggan. Songon nabi na ni dibata tu hita. Dumuntok kanamasa na dia siyanganon di basian aka pangalahon na di bagasan na pinatorang ni si Salomo di son ima nakaingan ni mardumu di tu dia ma ulah hunota di bagasan ngulutom dan ngayon akin datutak ngatakas di bayad di bata saluhu ne saliling ima nakaingan ni mangulu hita madadingkan basane ay hulak kita jolma do nasi na tinopane macalo asini roha do baga-baga si Tuhan Yesus Kristus alani didok tuhit dia me asa na takas song na tinopan di bata ita tarida sudi sakat ni di bata di bagasan nguluta na berdua hun neng dohonon na ima bersuka cita di bagasan uta marlas di roha di bagasan ulun lau mengajak kita doi buhan kita marnida pabayanan di bata nampigu akka hamaulon na tadupi alai di hamaulon itu kita iman aking kemampuan marlas di roha dohot marlupulu asa sian na marlas di roha dan sian na bersuka cita itu naking ini di taida dengan bahasa ni di bata asa nang murah-murah kita madele itu nenek ni buku parcamita asa sian ngulut tau tarida halak naung takasita marlupulu do marlas ni roha dia belgau ni pasu-pasu ni di bata lapatan na di si iya hatuaun na taida di jolo di bata ima mulubu hita marlas ni roha di si pangando di si duman nang pesongod dia pangaliw ni di bata na patuluhod dia jat hita ima nakani dia me madok mulati bersyukur atas karunia Allah. Mengingat kita untuk bersyukur atas segala yang diberikan oleh Tuhan. Mekona syukur ata. Ketika kita bersyukur iman akengani dilio kita mangan. Menikmati si panganan, menikmati si nun, menikmati dia me aka naniulan di tangatan. Itulah pemberian Tuhan manang asini rohani di batam. Jala dia sondo hita di par percamita nakengani menghargai dan rasa syukur terhadap segala berkat adalah sikap yang benar sebagai bentuk ima, haporsian penghormatan
kepada Allah. Hidup benar ini asa nunga tung takas mulunga hidup nunga tung takas asa daida ni asa merhabiar kita tuh di bata adong imana kengu biar mida jaku badong mual manang di dalam ni pasu-pasu nau tacale ibu benak ngani akup ni tahe manang isi col mana manga do na minum do marni dari ngan basan di bata sin ulun na si leo ni di bata do nangi bah idu na tumakas jadi nung adong mergicangi roha mulubui manga do minum mulubui bana mar mobil bunubui manang mercau mulubui bana ima adong fasilitas nadi iri mga sanggeruna pasu-pasu ni di bata itu arun gicang roha na padua honang giaja do hita ima naking merni dapat bahinan di bata Allah yang abadi asa berengota don na Allah yang abadi pabahinan di bata cara kerja Tuhan di sudah bagas sangguruton asa keberengota do semua rencana dan pekerjaan Tuhan itu sempurna molo pe adong akam taida songona ilustrasi nak kagani berita nama saya di awal na imana songon nama dodang adil debata alai nung masai dung di ibana papen debata ternyata indah ido ibana mak lehe ne dengan ne udine dia adalah menyadari semua rencana Tuhan begitu indah sugare nak kagani bona hawi hau hari-hari itu belga perwina ngamati bana ale nampe me to ini mame met nin bana semuanya dia lihat begitu ia bersiajar sian nama saya belajar dari secara belajar dari pengalaman belajar apa yang terjadi idono balga nanang idot tadi bagasa ngulutta songona pinasa ni parsamito alani dia makka damang do denang marhite buku parcamiton naing ma dipangido sian ngulutta dia media makka dong asaha porsyon ima napala na tumakas songon na pinasani tupukot tuhita di buku parcamiton tung di sina mahita diajak asa guru di debatado ima si leo ni debatado si panganon dohot si inuman atong marlas ni roha mahita atong ido jabarta saluhut mahita ima naniliw ni debata hosaha ngulita saliring mangulita las maruhata manguna na ganin madai dengan bahasa di Tuhani ay holak kita jolma siya natino pandebatado majalo asinirohana dohut baga-bagana haluaon marhide tuhata Jesus Kristus amin martang yang mahita mulyate mali Tuhan debata paluas mahami Tuhan marperbuwi mangulahon lomo ni roham nunga terlas di rohami Tuhan dihatam nabadi pasu-pasu mai amin.